Santukan punapi ida dané sami. Nika mawinan titiang ngamargiang sané kabaos Badung Alus Buana. Badung berbagi dari Bandung untuk Bali. Cita-cita titiang napi? Dot titiang ke depan puniki ring Bali, katakanlah pajak hotel dan restoran, termasuk retribusi puniki. Misalkan 20% kita sumbangkan kepada saudara-saudara semeton Bali yang ada di daerah transmigrasi. Dan saya yakin semeton Dalem Tarukan puniki bukan hanya di Bali saja, pasti ada seantero Nusantara. Misal, dana 1 triliun, 20% 200 miliar, apalagi 7 triliun kalikan 7, 14, 1,4 triliun. Itu kita berikan untuk membangun pura semeton sané di luar. Santukan ida dané sami, mangkin tiang sampun ngamargiang. Ngodang titiang ring Papua, dados cék. Ngwangun pura sané wénten ring UGM, margiang titiang, mangkin ring Aras Purwa. Nika. Yén sakadi punika pamargi, pét pradé sané jagi rauh puniki cocok napi ten? Bagus apa tidak? Aduh, nyangetang wanéné, Giri Prasta, karena didukung oleh dalam. Niki, nikilah cara yang harus kita lakukan. Dan tiang pastikan, siapapun kita, apalagi semeton titiang sané embas kasuéntenan mawit saking jagat Bali puniki, titiang pastikan semeton harus menjadi tuan di rumahnya sendiri. Betul.